Uphethe le goni apha nguTa indoda yakuMagalakanqa eGcuwa kweli phondo leMpuma Kapa. uTa uthi isesono into yokuba indoda itye i-ice cream ide imane iyilenca. Utsho kwakahlanu, isesono 1, isesono 2, isesono 3, isesono 4, isesono 5. Yintoni abantu abangoobhuti khona le nto umntu xa ahambayo angabi nayo nemela apha empokothweni? Xa ungumntu ongubhuti kaloku uthi balulekile xa usoloko usiya endaweni ube nemela. Uthi loo mela iye isetyenziswe xa ufuna usika mhlawumbi niye kuloo mcimbi niye kuwo, uvese ukhuphe imela yakho. Yiyo loo nto indoda funeka ihlala inemela apha empokothweni. uTa uthi uqale yena ukubona amadoda amungunya i-ice cream ade alencezise ulwimi apha kuyo kwidolophu yaseKapa. Uthi imothusa qhoqhoqho yena into yokubona indoda ide ilencizise ulwimi esitya le ice cream. Uthi indoda noko ukuze ibonakalise okanye ilwele isidima sayo mayibonakale ingumzekelo apha ekuhlaleni, ingatyi yonke into, itya ngendlela ekrokrelekayo. Uthi olo hlobo lokutya le-ice cream kungahlangabezana nabantu abangoobhuti abaninzi ngoba kaloku kusekhona ukunqwalwa kwabantu abangoobhuti abatya i-ice cream, abantu abangoobhuti abatya utshepisi. Uthi ngcoske umntu ongubhuti xa sitya i-ice cream athenge mhlawumbi leya ityiwa ngecephe okanye ngetispuni. Uncunywe kakhulu loo bhuti ngale mveliso ngoobhuti bendawo yaseMagalakanqa. Uthi uza kundwendwela needolophu ezikufuphi kwindawo yaseNgqamakhwe, eTsomo, aye kwindawo yakuCufa Imvaba, eNgcobo, aye naseDutywa, aye kuGatyane, aye naseMthatha, ezama ukubonisa abantu uba bangatya njani i-ice cream, ingakumbi abantu abangoobhuti. Uthi abantu abangoobhuti abadalelwanga ukuba mabamungunye bona. Uthi abadalelwanga mabamungunye bona, badalelwa mabamungunye bona 3. NdinguMadam Speaker Dombinyeke, ndiseMagalakanqa kwindawo yaseGcuwa. Ndizokuandastenda uTa uba ithini into yakhe. Oobhuti balapha eMagalakanqa bambona njani bona le mveliso athe waza nayo ngaphambili.